Үрген ауылында яшәүсе һөйекле әсәйбез Ақюлова Шахида Гайнулла кызы бүген үзенең 80 яшьлек күркәм юбилеен билдәләйтеп башлана был хат юлдары. Хугыш алдынан туган кадерле әсәйбезгә авыр тормыштың бөтә михнәтләрен дә кисерергә, бала сактан уларның буынына өлкәндәр рәтендә эшләргә туры килә. Үсеп буй еткәс, уңган кыз шул ук үрген егете атайыбыз Ақюлов Бабич Исхак улы менән тормыш корып ебәрәләр. Бер артлы 7 балага гомер бирәләр. Хәзер инде без бөтәбез дә үҙаллы балалар, егәндәр үстерәбез. Бүген юбилей көнендә кадерле, һөйекле әсәйбезгә якындарыңдың кадер-хөрмәтенә төренеп, ныклы сәламәтлектә балаларыңдың күңел йылыһын тоеп, бәхетле оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбез. Юбилейң ҡотло булһын, ғүмерең үтһен шатлыҡта, ҡайғы күрмә, сирҙе белмә, хис бирешмә ҡартлыҡҡа. Иң изге теләктәр менән балаларың, ейән-йәнсәрҙәрең һәм бүлә-бүләсәләрең. Китәңдәңне тине әсәй, күргәндәй ҙә әле булманың. Ут алырға ҡайтҡан кеүек кенә, ҡайтаһың бит гелән уланым. Йөрәгемде дөрләтергә, ялҡын өҫтәр өсөн ҡаныма, ут алырға, бары ут алырға, ҡайтам әсәй һинең яныңа. Ут алырға, әйе, ут алырға, ут алырға ҡайтам мин гелән. Әсәй һиндә уны белдеңме ней, беләм икән диһәм мин генә. Йөрәгемде дөрләтергә, ялҡын өҫтәр өсөн ҡаныма, ут алырға, бары ут алырға, ҡайтам әсәй һинең яныңа. Ут алырға, бары ут алырға, ҡайтам әсәй һинең яныңа. Әсәй һиңә тыуған яҡҡа ҡайтам, ҡайтам күҙҙәремде асырға, оло юлға сығыр һуҡмаҡ эҙләп, булған ваҡлыҡтарҙан ҡасырға. Йөрәгемде дөрләтергә, ялҡын өҫтәр өсөн ҡаныма, ут алырға, бары ут алырға, ҡайтам әсәй һинең яныңа. Йөрәгемдең утын
яныңа Уталырга бары уталырга Кайтам әсәй һинең яныңа Уталырга кайтам яныңа